11:15 n ddqayeq, d akka di studio Radio Tizi Uzzu. Axir imra fell-awen, asuf yes-wen ɣef tedwilt n tcerɛit i d-yuɣalen ɣur-wen lǧemɛa-yagi, kan ddu yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, i kenwi yebɣan ad teddum yid-neɣ, deg iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin, ɣer ula 26 12 90 41, 12 90 44, ad yili yid-neɣ Ccix Burbi Ɛebderreḥman ad d-yerren ɣef iseqsiyen-nwen. Ɛla xir a Ccix. Ɛla lɛafiya, xir Nawal. Nruḥ srid ad neṭṭef isawalen-nwen ɣer ula 26 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel amenzu, Nadia. Lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ, Nadia. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Tanemmirt-im. Mulac aɣilif, sɛiɣ sin isteqsiyen. Asteqsi-inu amezwaru, bɣiɣ dduɛa ɣur ccix, ad yedɛu, sɛiɣ yiwet di tfabilt-nneɣ, ur ken-ɛniɣ, meḥsub tewwet-iten ṭumubil, yemma-s akked yelli-s atenti di lkuma, ur d-ukint ara, mulac aɣilif dduɛa. Ncallah d lxir. Sidi Rebbi yecfi, ncallah. Asteqsi wis sin, d acu ad d-yini ddin, ayen yeɛnan win ay yestekfen, meḥsub-ik, yahel ṭara obligé, neɣ ur ẓriɣ ara ɣef ddin. Tislit, meḥsub-ik ad terfed tamɣart-is, ncallah, meḥsub-ik ad telhu yid-s, ad tirfed, ad teccucef, ad tessired akk ayen i ilaqen i temɣart-agi. Ayen, si lǧiha n ddin, d acu d-yenna wannect-agi kana? Ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt-im a Nadia. Ar tikkelt nniḍen, ad neṭṭef asiwel nniḍen ma yella, dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44, Ɛli. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, aseqsi-ik. Axir a ccix, axir fell-awen. Bɣiɣ kan ad ken-id-seqsiɣ, yiwen useqsi kan d amecṭuḥ. Aha. Ccix-nni, di leɛnaya-m, nniɣ-am, nekkni akkagi tura le 31 décembre, akka nettbeddil-d imensi tout ça. Bon, yesɛa yiwen mmi d lḥaǧ akked yat temɣart deg Maḥaǧin-d, bon, axxam-nneɣ ttẓallan akk, yeɛni. Nniɣ-am-d, ma ad nbeddel akken imensi ur tetten ara. Ur ẓriɣ ara est-ce que d leḥram neɣ xaṭi. Ata wacu bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-agi di leɛnaya ma ɣ-d-irripundi hada ma kan. Tanemmirt-ik a Ɛli, ad tesleḍ i tririt. Ad ken-iɛin Rebbi. Ruḥ di lehna, ad tesleḍ i tririt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen ma yella. Dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel. Alo, axir. Alo, axir. Yegzem usiwel, nesḥissef, nessaram weltma-tneɣ, gma-tneɣ ad d-iɛawed akka qbel ttnaṣfa n wass, i wakken ad neṭṭef iseqsiyen-nwen. Lukan d lebɣi imsefliden-a i d-isellen, wid yebɣan akka ad ilin yid-neɣ, nettsellim kan s ttawil n tilifun, ad sneqsen, ad ssexsin ṛṛadyu-nni, i wakken ad tɛeddi usiwel amek ilaq lḥal. Yella usiwel, ula 26 12 90 41, 12 90 44, alo, axir. Lxir fell-awen. Axir a weltma. Sɛiɣ aseqsi i ccix. Nekkini ttesseɣ la pilule di Remḍan. Après, ur tt-ḥebbseɣ ara exprès bac ad blokiɣ les règles. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que d leḥram, xedmeɣ ça fait deux fois. Tfehmeḍ-iyi? Ih, i d-yini ma d leḥram, acu xedmeɣ ɛamayen i iɛeddan, mi swiɣ la pilule akken di Remḍan, exprès bac ur ttesseɣ ara Remḍan. Ma mačči d leḥram, ma i d-irripundi, ad sleɣ. Nfehhem-d aseqsi-m a weltma. Tanemmirt-im tameqqrant. Ṣaḥḥit, nǧi-awen lehna. Ad tesleḍ i tririt. Zahiya. Alo. Axir a Zahiya. Lxir fell-awen, Ṛadyu Tizi Wezzu, lxir seg uxeddam amecṭuḥ alamma d ameqqran, lxir a ccix. Tanemmirt-im. Aseggas ameggaz akk s lumma taqbaylit merra, anida tella lumma tineslemt merra. Ncallah, amin. Aseqsi-inu i ccix, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmeḍ akk, ɣef wayen akk i ɣ-tettayeḥ, nettraǧu lǧemɛa s ccuq. Kem-iɛuzz Rebbi. Tura sɛiɣ yiwen usteqsi a ccix, ad k-d-iniɣ kan yiwen kan akka d amecṭuḥ. Tameṭṭut ma tebru seg uxxam-is ɣer wergaz-is, ɛla kulli ḥal tesɛa arraw-is, ma argaz-nni iɛawed zzwaǧ, yesɛa dderya nniḍen. Tameṭṭut-nni mazal-itt tettruḥu ɣer wexxam-nni n wergaz-is, axxam, zeɛma, llan dinna warraw-is, ɛla kulli ḥal. Tettɣimi dinna, tettakel, meḥsub ayen yellan akked leǧnan-nni akk dinna, txeddem tibḥirin, txeddem. Après argaz-nni netta i d-yenna, a ccix, ur yettruḥ ara ɣer dinna. Ɣef acu ur yettruḥ ara? Axaṭer yeqqar-iyi-d nekkini lukan ur ttafeɣ dinna, atan ad tt-nɣeɣ. Safi nekkini ttḥarabeɣ ɣef argaz-iw d warraw-iw, qqareɣ-as anef-as, maɛlic, ur nettruḥ ara, nettat attan tella dinna, nettat i la itetten, nettat i la ixeddmen, teqqim deg uxxam-nni n tmurt, i kullec. Tura bɣiɣ kan ad ẓreɣ acu ad iyi-d-tiniḍ, d lḥeqq-is nettat ad teqqim dinna, neɣ d argaz-agi netta ad yeffeɣ seg uxxam-nni, nettat ad teqqim. Wagi d asteqsi-inu a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-ik, ad ikemmel Ṛebbi, ncallah, ussan-ik ɣer lxir, ussan akk n lumma taqbaylit. Tanemmirt-im. Ssarameɣ ccix ifhem-d asteqsi. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lila. Alo. Merḥba yes-m a Lila, seqsi. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt-im, ula d kemm. Bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ, ccix, ɣef tẓalla nekkini, taẓalla-agi, enfin, nnawafil. Alors, ttẓallaɣ ṭhur, ttẓallaɣ qbel snat n rrekɛat, umbeɛd ad ẓẓalleɣ ṭhur, umbeɛd ad rnuɣ snat n rrekɛat, akkagi xedmeɣ. Lɛaṣer ur ẓriɣ, wa i d-yini nnawafil-agi ad t-tezwareḍ, wa i d-yini axaṭer dinna ad qqaren yiwet kan nnafila i ilaqen. Tanemmirt-im a Lila. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Aseqsi nniḍen, akkagi, ur yeɛreq ccekl. Yeɛreq-am useqsi. D acu aɣilif? Mi t-id-temmektaḍ, tɛawed-aneɣ-d, a Lila. Tanemmirt-im, tanemmirt. Asiwel nniḍen, ad nernu asiwel nniḍen, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir. Alo, salam ɛlikum. Salam. Merḥba yes-k, a gma, seqsi-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ kan ccix, a weltma, nettaṭṭaf-d lḥut nekkni, qqaren ilaq ad teẓluḍ. Amek? Acu-t? Lḥut. Lḥut. Ṣṣid lḥut di lebḥer, mbeɛd qqaren-ak, chaque fois qqaren-ak ilaq ad teẓluḍ, d leḥram ad teččeḍ akken d lǧifa. Tanemmirt-ik a gma. Seqsi-aneɣ ccix, a m-ibarek Rebbi. Atan yesla-d useqsi, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad taweḍ i tririt. Nruḥ a ccix ad nerr ɣef iseqsiyen, neɣ ala? Yella usiwel nniḍen? Alo. Gma-tneɣ ad d-yuɣal waqil. Alo, axir? Merḥba yes-k. Alo. Axir a gma, seqsi-ik. Salam ɛlikum. Bɣiɣ ad seqsiɣ useqsi, ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif, Ccix Burbiya yid-k. Nekkini xeddmeɣ normal, sɛiɣ lxedma-inu normal. I berra akka i lhiɣ, ad ttaseɣ akk d lɣaci. Mi d-kecmeɣ, par exemple, seg ufrag ar daxel, ttnerviɣ, ttuɣaleɣ ur ferrzeɣ ara abrid, ur ẓriɣ ara ayɣer, safi tura waḥed une année et demie akkenni. Ad d-nṭeq, par exemple, awal mi d tiṭ kan ad qleɛ, mi ffɣeɣ seg uxxam, ad uɣaleɣ normal, ur ẓriɣ, yeɛni ur tesseɣ, ur yellan acu, yeɛni, ad d-yini kan ccix-agi ɣef temsalt-agi, safi waḥed aseggas d nnefṣ-agi. Tanemmirt-ik a gma, ad taweḍ i tririt. Nruḥ a ccix srid ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, sin akin ad nuɣal deg uḥric wis sin, ad neṭṭef isawalen nniḍen. Nadya ccix, tefka-d sin iseqsiyen, nek di tazwara, dduɛa a ccix, sɛiyut i twacult-is, xdem akka tawaɣit n ubrid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Lǧumuɛa ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yixxamen, ad d-yawin ccifa daɣ i weltma-tneɣ, sin-agi, yeɛni, i sen-d-ifka Rebbi, yeɛni, lmuṣiba-agi, madam atna, yeɛni, fi ḥala, di lḥala, yeɛni, iweɛren. Ncallah Rebbi subḥanahu, amek i qqaren, qadir ɛala kulli cay. Ncallah, amek i qqaren, Rebbi lɛerc lɛaḍim, an yacfiyahum, ncallah, ccifa lɛaǧil, ccifa, yeɛni, ɛajlan, ncallah. U ncallah yakk imuḍan, ncallah, yellan di sbiṭarat, ncallah, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Wagi, yeɛni, ɣef dduɛa, yeɛni, i ɣ-d-tenna. Aseqsi uqli wis sin, Nawal. Aseqsi wis sin, a ccix, tenna-yak tislit, ma ilaq fell-as ad terfed tamɣart ma teɣli. Tura, tagi tamezwarut, ma yella tuɣal ar, yeɛni, ṛṛaḥim. Xaṭer tagi tuɣal min ṛṛaḥim. Nezmer ad k-yini yiwen n larḥam, ayen i d-iǧǧa baba-k, yemma-k, ɛemti-k, xalti-k, yemma-k, weltma-k. Walakin d tayemmat, tuɣal, yeɛni, d yemma-k. Win lǧiha nniḍen ad yuɣal d baba-k. Yeɛni, ur yezmir ara ad s-tiniḍ ala, ur terfed, alamma kan llan aṭas. Matalan, tesɛa yessi-s, tesɛa yessi-s, yessi-s awla. Netta, yeɛni, i yezwaren i wakken ad refdet yemma-s. Ur d-tettas ara, yeɛni, tameṭṭut i wakken ad terfed amɣar. Lameɛna, ula di lɛada nekkni, tameṭṭut ma d-tas s axxam, d lwajeb ad terfed, yeɛni, tamɣart-is. Am uqcic, d lwajeb, yeɛni, ma yella azekka amɣar-is iḥwaǧ-it, ilaq ad yili am mmi-s. Yeɛni, tagi ccɣel, ama d tawacult, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ala. Tani, ilaq ad nwali ma yella yella vraiment maḍerra dayman, u lḥaǧa ur tezmir ara, dinna la yukallifu Llahu nafsan illa wusɛaha, parce que la yiwen ad tuɣal, yeɛni, ama d taxeddamt-is neɣ acu, la, mačči wagi bɣa ad d-nini. Tani, nebɣa ad d-nini belli ur tesɛi ara lwajeb fell-as. La, tesɛa lwajeb fell-as, d tayemmat, c'est la même, yeɛni, daraǧa ukud-s, ad tuɣal d ṛṛaḥim, D'ailleurs, ma yili zzwaǧ, yettuɣal ḥram ad tzewǧeḍ mbeɛd akked wigad-agi. Yettuɣal xaṭer d ababat. Tayemmat tettuɣal d tayemmat, wigad-agi qqaren-asen uɣalen muḥerramat min lmuṣahara. Yeɛni uɣalen akken éternel ad uɣalen muḥerramin. Afiɣ acu d lɛalaqa-agi d-iwwin, wigad-agi ad uɣalen ad d-kecmen di ṛṛaḥim. Ma d-kecmen di ṛṛaḥim, cela veut dire, Ṛebbi qal-d, ahl ṛṛaḥim awla bil meɛruf, ma bɣa ad txedmeḍ lxir. Ad texdem lxir i wigad i s-yettilin. Wagi d amɣar, neɣ d tamɣart, ilaq ad terfed, yeɛni, alamma ur tezmir ara, dinna la yukallifu Llahu nafsan illa wusɛaha. Aseqsi nniḍen, Ccix, ad neṭṭef gma-tneɣ Ɛli, yenna-yak imensi n taggara useggas, yenna-yak yesɛa mmi-s akka iḥuǧǧen, ur itett ara imensi. Wagi, yeɛni, wagi ad yuɣal ar nniya n yiwen. Xaṭer atan ad d-ilḥu yennayer, ula d yennayer, ad s-yini tani ǧuza. Wigad-agi illa muḥerram, a ccix. Ih, illa muḥerram. Wagi-agi ttkeččmen di lɛadat. Ɛadat. D lɛadat, mačči d lwajeb n ṣṣeḥ. Mačči d lɛibada. Kif kif, mačči d lɛibada. Ur zmireɣ ad s-iniɣ ilaq yiwen ad txedmeḍ annect-agi. Lamer wis sin, nniya. Tella lɛada, tella nniya tani. Kini acu nniya? Nniya kini, nekkini nniya. C'est tout. Kini nniya, d asirem. Kini d asirem, yeɛni yelhan. D lfal, mi qqaren nekkni lfal. Asirem yelha. Daɣen, nniya. Ma yella nekkini, ala, nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ ad beddleɣ ddin. Wagi, Ṛebbi ad t-iḥaseb ɛla ḥsab, yeɛni, nniya-ines. Ɣef wannect-agi, tagi, tamsalt am tagi, am tamsalt tagi ad ileḥḥun, atan netta tagi ad ileḥḥun akkagi ɣef yennayer, tekcem di sin lqaɛida. Lqaɛida lula, وهي العادة، والعادة ما راهيش عبادة. L'amr wis sin tebna ɣef nniya. Ur nezmir ara nruḥ ad nekcem iman-nneɣ di nniya n yiwen, nekkini nniya-inu d asirem. D nniya, ama ad d-iniḍ ad d-ixdem di taddart amdan, ass ad d-ijmeɛ imdanen, ad ten-ixdem lweɛda. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ belli ḥram. Ad k-yini wagi ur tt-ixdim ara Rasul. Kagi yezmer ad d-yini hada makan. Mi yezmer ad k-yini belli yella l'aya neɣ tella lḥadit i d-iqqaren ur xeddem ara. Ula ḥedd, axaṭer timsal-agi d lɛadat, Ṛebbi sebḥanu yeǧǧa-tent kul, yeɛni, amek i qqaren, yal agdud yesɛa les traditions, yesɛa, ma yella d ayen ixulef ccṛeɛ, ixulef, yeɛni, ma d-nini ixulef, lmeɛna-s la laya. D-iqqaren, ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-yusa di Mekka, aṭas n temsal yeǧǧa-tent, ur t-ikkis ara. La timsal, Ṛebbi sebḥanu yenna-yas ḥram, kkes-itent. Ad d-nini, matalan, yella lɛada tteswen tissit. Tenzel-d layat, mačči yiwet, mačči snat, mačči, yella kra n lɛada ttawin idrimen n wiyaḍ s ṭuruq aṭas. Yeɛni s lḥiyal, ukelli, ama s yiddab, ama s rriba, ama, yenzel-d layat, yenna-asen Ṛebbi sebḥanu, ala. Ilaq ad yili ɛan riḍa. Ma tefkeḍ i yiwen taɣawsa, ama yella d lbay, ama ilaq ad yili riḍa. Ɣef wannect-agi, ma yella tamsalt teqqim di lɛada, ad s-ternuḍ nniya-ines ḥasana, ur ẓriɣ ara ɣef ayɣer ḥaram. Hatan acu nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Aseqsi nniḍen a ccix i d-neṭṭef, tenna-k weltma-tneɣ di Remḍan, ness la pilule a ccix i wakken ad tebluki lɛada-nnes, tenna-k i wakken ad tuẓam, ccix, tenna-k ma d leḥram neɣ ulac fell-as. Naɛam, isufar-agi yessexdam tameṭṭut i wakken ad tegzem, yeɛni tarda, tili daymen, yeɛni tezdig, wagi ar imusnawen ma yella tḍurr ara tazmert-ines, tafekka. Tmeṭṭut tḍurr ara, yeɛni ṭṭbib, axaṭer merra, merra, ddwa yezmer ad iḍurr. Ma yella tḍurr ara, tebɣa ad tuẓam, ad tuẓam yal kul ccher, yeɛni ǧewzen-t lɛulama. Nnan-d yaǧuz, ur tesɛi ara ddnub fell-as annect-agi, abadan. Aseqsi nniḍen a ccix. Remḍan-ines iṣḥa. Zahya ccix, tenna-k acu d-yenna ddin di tmeṭṭut i tebra, argaz-is iɛawed zzwaǧ s dderya ccix, lameɛna mazal tettruḥ ar uxxam-nni n urgaz-is amenzu, txeddem lexla-nni a ccix, tefres dinna, argaz-is nek yeggul deg-s, lukan ad tt-id-yemlal dinna. Tagi tamezwarut, ilaq ad nwali lexla-agi, bulant lexla-agi. Xaṭer tura tani yebra, tameṭṭut ma tebra d urgaz. Teqqim deg uxxam aqdim. Iy, axxam-agi aqdim bulant. Voilà, aṭas, aṭas tamsalt-agi tcudd, ilaq ad nẓer, axaṭer tura ur tban ara mliḥ, mliḥ, mliḥ tamsalt-agi, ilaq ad d-ɛawdeɣ ad d-tessefhem mliḥ kra n temsal, axaṭer acu nezmer ad d-nini? Nezmer ad d-nini ma yella wagi d axxam-is, ad teqqim, ma d lexla tettalas deg-s. Yefka-yas d lmaher neɣ d nnefṣ-ines, neɣ d leɛmum gar-asen, donc tesɛa azrif, tesɛa lḥeqq, ad truḥ ar lḥeqq-is, ulac fell-as. Lamer tis snat ma tili lmaḍerra meqqret. Tili lmaḍerra di lamennuɣ ukud-s neɣ acu. Tagi nekkni, bien sûr, ilaq ad tt-nenṣeḥ ur tettruḥu ara. Tura ma tella tɣawsa u ines di temsal-agi, d azemmur i tesɛa dinna, ines, d ayla-s. Dagi d tamsalt nniḍen, ur nezmir ad s-nini ur tettruḥu ara ayla-m. Ur tban ara mliḥ temsalt ɣef ayɣer tameṭṭut-agi tettruḥu ar uxxam n urgaz-nni amezwaru. Ɣef ayɣer? Aseqsi nniḍen a ccix, ad neṭṭef deg usiwel wis xemsa, Lila, tenna-yak ṣṣalat neɣ nnafila a ccix, tenna-yak ḍḍuhr tẓalla snat n rrekɛat qbel, la wi s-d-iqqaren ilaq ad n-tezwireḍ a ccix. Tenna-yak acu d-yenna ccreɛ di temsalt-a? Llan ṣṣeḥ wigad i d-yennan belli tagi rawatib i bɣa ad d-hder. Nnafila i yettilin uqbel ṭṭuhur, après ṭṭuhur, après lmeɣreb, après lɛica, uqbel lɛica, lefjer, ɣef ṣṣubḥ. Yeɛni, tagi i yettilin ḥawali 13 arama d 16. Akkagi i d-ḥesben lɛulama, tagi i yettdawem Ṛṛasul ṣalla fell-asen. Yeɛni, ur t-yettaǧǧa ara, yenna-k tagi dagi, tagi i ikemmlen azekka ma ixuṣ lferḍ. Xaṭer-nni mudawam fell-as, ur t-yettaǧǧa ara. Llan kra d-yennan lɛaṣer ur tesɛi ara. Akkagi i s-d-nnan kra, llan kra d-yennan belli Ṛṛasul ṣalla walan-t iẓẓul snat n lɛaṣer. Llan kra d-yennan ala, iẓẓul snat-nni, ur iẓẓul ara n ṭṭuhur. Yeɛni, lxilaf amecṭuḥ akka i yellan, lameɛna ma llan nebɣa ad d-nini ṭṭuhur, llant waḥed setta, gar rebɛa u setta. Llan kra d-yennan belli llant snat uqbel, rebɛa mbeɛd, setta, lmeɣreb snat, tmanya, lɛica snat, 10, lefjer saɛa 2, 12, akked lwetr ccfeɛ, llan kra d-yennan 15 ar 13. Ṣafi, d tigad-agi, yeɛni, ulac fell-as ma tẓul-itent, bien sûr, qbel lɛaṣer. Ama beɛd lɛaṣer, wagi ulac. Xaṭer yella lḥadit i d-iqqaren: لا صلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Ulaḥedd taẓallit, acu tẓallit ulac, mačči d lferḍ, bien sûr, d nnafila. Xaṭer lferḍ tettẓalleḍ ama beɛd lɛaṣer, ama deg yiḍ, ama beɛd ṣṣubḥ. Seqsi wis setta a ccix, dagi ɣef ṣṣadaqa, waqila seqsi-k a ccix ma neɣ ad nruḥ, ṣṣadaqa. Neɣ ad nruḥ direct. Ṣṣadaqa-agi. Ur d-neṭṭif ara aseqsi-agi mliḥ a ccix. Illa ɣef lḥut. Ɣef lḥut. Ɣef lḥut. Nek ma yeǧuz, ilaq, illa wi s-d-iqqaren, ilaq lḥut ma tessawḍeḍ-t-id, ilaq ad yemzel a ccix. Neṣṣeḥ, wagi seqsan, wagi aseqsi-agi, neṣṣeḥ, yezmer ad iwali yiwen akkagi, yesɛa cwiya idammen akka, mais wagi seqsan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi ttruḥun di teflukt akkagi, ttruḥun di lebḥer, nnan-as: Ya Rasul Allah, hal nezmer ad nexdem luḍu s waman n lebḥer neɣ ala? Axaṭer melḥen. Nnan-as: hal yejuz? Neɣ xesren? Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen yiwen lḥadit belli aman i wakken ad ǧuzen i luḍu, ur ilaq ara ad beddlen ṣṣifa, ur ilaq ara ad beddlen, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, lgu-nsen, ur ilaq ara ad beddlen, ur ilaq ara, lmuhim, rriḥa-nsen. Rriḥa-nsen, nah. Idan, yeɛni, lumuṛ-agi, dɣa nnan-as i yaman n lebḥer, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الطهور ماؤه، الطهور ماؤه، الحل ميتته. Wagi iǧaweb-d acu steqsan ara. Acu steqsan, d aseqsi n gma-tneɣ-agi. Yenna-yasen: الطهور ماؤه, lmeɛna-ines iǧuz ad teṭweḍ as-isen. الحل, lmeɛna-ines d leḥlal. ميتته, lmeyta-ines, ayen ad d-iffɣen si lebḥer ad immet, mačči d lǧifa. Yeɛni, iǧaweb-iten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella ur steqsan ara ɣef useqsi wis sin-agi. Aseqsi wis sin-agi, wagi d-iseqsa gma-tneɣ, ur yettmezzel ara, xaṭer-nni yeǧuz ad teččeḍ akkenni. Ulac walu fell-as. D meɛruf, yeɛni. Aseqsi wis sebɛa, ccix, gma-tneɣ, yenna-yak aseggas-agi d nnefṣ, ccix, yenna-yak si tewwurt n uxxam ar berra, yettili normal deg lɛibad, yenna-yak yettaḍsa deg lɛibad, yettqeṣṣir deg lɛibad, deg uxeddim-is normal, yenna-yak si tewwurt n berra ɣer uxxam, yenna-k yetqelliq, ireffu. Yenna-k acu ilaq ad xedmeɣ? Tura, uqbel nehder ɣef uxxam, ilaq ad nẓer belli ma yerfu yiwen, akkagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, yenna-yas i yiwen: لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب. Tlata iberdan, ولك الجنة. Sedda ɣur-s, ireffu aṭas, yenna-yas, la, yenna-yas, keččini ma teṭṭfeḍ iman-ik wagi, yeẓra belli wagi d le point faible-ines. Yenna-yas: فلك الجنة. Di lḥadit nniḍen, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, man, yeɛni, yesserfa-t akka yiwen mliḥ, يغير المكان. Yefka-yas, yeɛni, acu yexdem yiwen. Yenna-yas, di lḥadit nniḍen, yenna-yas: فليتوضأ، فإن الغضب من الشيطان، والشيطان خلق من النار. Yenna-yas: ولا يطفئ النار إلا الماء. D aman, yeɛni, ssenqasen, yeɛni, xaṭer lḥaǧa n dir, même i tfekka, même i umdan, yeɛni, amek iqqar iḥemmun, donc, ttalin s aqerru, donc, yeɛni, yefka-yas d'abord, wagi ad d-nini, atan leǧwab amezwaru, xaṭer s neqqar ad teffɣeḍ seg uxxam-agi. Amr wis sin, madam iqqar-d iwala lferq, yeɛni, gar deg uxxam akked berra. Dagi, llan kra k-yennan belli yelha ad yexdem rruqya n uxxam. Rruqya n uxxam, ad yeɣra cwiya Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ Lbaqara, Balak tura, nekkni mačči ma d-yas yiwen akka i k-nini yella acu yellan. Xaṭer lazem directement yiwen ad ixemmem, am wigi d-meḥsesen akka ṣṣbeḥ, i d-itteslen, ad s-yini d ssḥur i yellan deg uxxam, la, ur nezmir ad nruḥ directement ar wannect-a. Atan nefka-d ddwa i ilaq ad yexdem, amr wis sin, ad isers Lqur'an Lkarim, fa ḥadit Rasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak: البيت الذي يقرأ فيه البقرة, yenna-yak تقلع الشياطين, yeɛni ixxamen-is neɣ wigad yellan dinna, yenna-yak ass-nni la, yeɛni la mabit, ulac lmabit, ulac dagi, ad nruḥ seg uxxam-agi. Fa iɣer xaṭer-nni Lbaqara tella gis Ayat Lkursi, tella gis Lbidaya, tella Nnihaya, tella qeṣṣat Suleyman ɣef ssiḥr. Lbaqara, yeɛni, tekfih, yeɛni, ncallah ad yuɣal amek yili di berra, yili daxel n uxxam. Ncallah. Yella usiwel Farid. Nruḥ. Alo. Axir Farid. Ɛla xir fell-awen, axir a ccix, axir a Nawal. Merḥba yes-k, aseqsi. Ass-nwen ameggaz, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ṣaḥit. Seqsi-k a Farid. Aseqsi amezwaru, atan yeɛnan zzwaǧ. Naɛam. Nekkini nniɣ-awen-d dernièrement, mazal aqcic-nni, c'est-à-dire mazal iḥekkem di weltma. Ṣafi waḥed 5 cchur ayagi, iḥekkem fell-as meqbel ad teddu s axxam-is. Mazal xedmen même pas l'acte, mazal xedmen lfatiḥa. Tura nekkini, a ccix, kan d nekkini ḥan kkseɣ iḥekkem fell-as meqbel ad yaweḍ, ad taweḍ s axxam-is. D'après akken wala, ḥaca ma ḥekmen s axxam-is, a tameṭṭut-is. Wagi nefhem-it-id, axaṭer nesla-yas déjà. Aseqsi wis sin, mačči uɣilif a Farid. Mazal kan tamsalt-nni. Fehmeɣ, mazal-itt. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, a ccix, atan yeɛnan ljanazat. Naɛam. Ɣur-neɣ lǧiha-nneɣ deg Wudraren, ma llant n tameṭṭut, xeddmen abeḥnuq-nni sufella, ma kecmen s aẓekka. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Aseqsi wis tlata, atan yeɛnan targit. Est-ce que targit lɣiba, neɣ d Rebbi i yeẓran, neɣ est-ce que d lɣiba? D lɣib. Ata qqaren-ak d targit teffeɣ. Des fois, a ccix, nekk akka ttarguɣ, u bad ḥekkuɣ-tt dagi, imeddukal-iw nekk i xeddmeɣ, qqaren-iyi-d d aya, d aya. Tzemreḍ ad ɣ-tfesreḍ tamsalt-agi n targit, a ccix? Aseqsi nniḍen, a ccix, atan yeɛnan ljanazat, dernièrement yemmut dagi uqcic amecṭuḥ ɣur-neɣ di taddart-nneɣ deg Wudraren. Est-ce que teǧǧuz ṣalat lǧumuɛa, ṣalat lǧanaza, neɣ ur teǧǧuz ara fell-as, axaṭer yella meẓẓi? Acḥal di leɛmer? Yesɛa waḥed 2 mois, 3 mois di leɛmer-is, axaṭer yella yehlek, yuɣal yemmut. Ad wwin-t, ur s-xdimen ara ma ṣalat lǧanaza. Maɛlic, nefhem aseqsi. Tanemmirt-ik a Farid. Acu d-yenna ddin deg wayagi? Ǧǧiɣ-awen lehna, ad yaɛen Rebbi. Tanemmirt-ik, qqim dina s ttawil n ṛṛadyu, neṭṭef asiwel nniḍen ma yella. Nessaram akka imsefliden-nneɣ, ma d-fken iseqsiyen, ad d-fken yiwen, sin iseqsiyen, i wakken ad nefk tagnit i kul imdanen, ad d-fken, ad d-ɛeddin yid-neɣ. Nadia, axir. Yegzem usiwel Nadia, nesḥissef, nessaram ad d-tuɣal qbel ttnaṣfa n wass, i wakken ad teṭṭef asiwel-is. Yella usiwel nniḍen, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir. Alo, axir. Yegzem usiwel tikkelt nniḍen, ula 26 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel, neɣ nruḥ ad d-naf iseqsiyen n Farid, si leɛḍil ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, axir. Ad nerr ɣef useqsi n Farid, ccix, Xadiǧa, tella Xadiǧa yid-neɣ. Axir, axir. Axir a Xadiǧa, senqes ṛṛadyu-nni-inem di leɛnaya. Naɛam, d biḍaret, mna aql-i srid ar Ṛṛadyu Tizi Wezzu. Aql-ikem srid ar Ṛṛadyu Tizi Wezzu, Ccix Burbiya am d-isel. Am fkeɣ iseqsi xiṭani, la xiṭani, mačči d lmekteb, wala mačči d lmekteb. Naɛam. Axaṭer yeqqar-d, bac ad t-id-iwet, zeɛma, yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, ad tqebleḍ, après yeqqar-d, mačči, ṣṣbeḥ, mačči d lmektub. Acu-t aseqsi, mačči uɣilif, ruḥ a useqsi. Aseqsi-m d acu-t, a Xadiǧa? Naɛam, aseqsi-inu, est-ce que zzwaǧ ṣṣeḥ d lmektub wala mačči d lmektub? Zzwaǧ. Est-ce que d lmektub wala mačči d lmektub? Xlaṣ, nefhem-d aseqsi. Nefhem-d aseqsi. Tanemmirt-im a Xadiǧa. Fatiḥa, axir. Lxir, lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Lxir. Tella yiwet tmeṭṭut twurfet, ar ccreɛ mazal. Mi ar wergaz-is teffeɣ-d fell-as. Amek, ɛawed-d, mačči uɣilif. Lɛadda-ines amek? Ɛawed-d, mačči uɣilif. Ɛawed-d. Yebra-yas urgaz-is. Tebra. Tebra ar wergaz-is. Anda tella? Deg uxxam? Deg uxxam n imawlan-is. Weḥd-s. Tura ccreɛ mazal, ur s-yeḥkim ara ccreɛ. Lɛidda-is, amek ad teḥseb-itt? Lɛidda. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Ṣaḥit. Asiwel nniḍen ma yella, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44, alo axir. Alo axir. Alo, xir fell-awen. Ṣafiya. Xir lɛafiya. Samya, xir a Samya, seqsi-yi. Xir fell-awen, ma neɛlec ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem ccix Nɛam, nsel. Axir a ccix. Xir lɛafiya. Nekkini d yiwet i yellan s tadist Remḍan-agi iɛeddan, umbeɛd sɛiɣ sskeṛ di tadist. Umbeɛd ṣafi yenna-yi-d lmidsan-inu, yenna-d ilaq ad teččeḍ Remḍan. Ṣafi ččiɣ Remḍan d akamli akk i t-ččiɣ. Azekka ccix tura ad fduɣ kan ɣef Remḍan-iw neɣ ad t-rreɣ? Xaṭer tura aql-i rbiɣ-d cehṛayen ayagi tura ssuṭuḍeɣ mmi. Anɛam. Azekka ad rreɣ Remḍan-agi neɣ ad t-fduɣ, i leɛnaya-k err-iyi-d ttawil n ṛṛadyu. Ncallah. Tanemmirt-im a Samya. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ di wayeḍ, ad tesleḍ i tririt akka s ttawil n ṛṛadyu. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa ɣef wayen txedmem akk. Tanemmirt-im, ulac aɣilif. Fatiḥa. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Fatiḥa, seqsi-yi. Ǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im ula d kemm. Amin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix ɣef l'émission i tqeddmem. Yesseḥ Rebbi, ncallah. Rebbi leɛmer-ik. Ferḥeɣ mliḥ a ccix mi tqeddmem l'émission. Aṭas i ḥefḍeɣ leḥwayeǧ ɣur-k a ccix. Ferḥeɣ mi k-ssneɣ. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥit. Aseqsi-inu a ccix, ma yella seqsaɣ-k ssmana iɛeddan, akken ad tfehmeḍ aseqsi, nniɣ-ak-id acu tzemreḍ tweṛteḍ jeddi-k neɣ xaṭi. Mbeɛd i yi-d-tfehmeḍ, i yi-d-tfehmeḍ akken lɛali. Ṣaḥ, axaṭer nenna-d, la, nehḍer-d, nefka-d leǧwab belli k-yezmer yiwen. Baba yemmut, u baba diɣ, yemmut akken, yemmut baba, yemma nefreq, mačči d-yeǧǧa akk, tma d ayen nefreq, tali kan baba, ma wagi d jeddi, baba-s n baba. Lmuhim, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi kan, tenniḍ-iyi, thedreḍ-iyi-d ɣef jeddi-m, tenniḍ-iyi-d belli yemmut baba-m, yemmut jeddi-m, akka? Mi baba d amezwaru. Baba-m d amezwaru. Nniɣ-d belli kayen ad d-yeǧǧ baba-m ad yettwafreq d'abord. Yefreq, d ayen yettwafreq. Yettwafreq. Donc, yella acu yuɣalen ar baba-s netta. Akka. Mbeɛd ad tferqem ayen i d-yeǧǧa jeddi-m, dinna ad nwali dderya-ines. Tfehmeḍ-iyi? Ad nwali ayen i d-yeǧǧa jeddi-m-agi di lweqt-nni mi yemmut. Yeǧǧa kan idrimen i la poste. Wigi kan i d-yeǧǧa, nniḍen akk. Ma yeǧǧa-d. Yefka-yas timmi, idrimen i la poste kan, yesɛa ɛemmi akked ɛemti akked tmeṭṭut-is. D wigad-nni, d widak-nni ay iwerten. D widak-nni i yesɛan lḥeqq. Nihni d win i baba-sen. Kunwi tzemrem, amek xeddmen zik, yeɛni bac ur nettṭewwil ara. Fehmeḍ-iyi-d, fehmeḍ-iyi-d. Fehmeḍ-iyi-d. Ncallah, fhem-d aseqsi, am d-nernu, ncallah. Tanemmirt-im a Fatiḥa, am d-yerra, ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Ṭṭef asiwel nniḍen, Ḥamid, axir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Bɣiɣ kan ad sseqsiɣ ccix ɣef yisem-is. Bon, nekkini uɣiɣ axxam. Uɣiɣ axxam, bon, winna n tasahumin n ddula. Beṣṣeḥ ur zdiɣeɣ ara deg-s tura, axaṭer zedɣeɣ deg yimawlan-iw. Bon, c'est, llan xilla, mačči d yiwen détail, mačči d sin. Beṣṣeḥ, bon, axxam-nni atan yefreɣ, bɣiɣ ad t-sekruɣ. Tura, puisque yefreɣ, vide, ur t-sxedmeɣ ara, bɣiɣ ad t-sekruɣ. Est-ce que sɛiɣ lḥeqq neɣ ur sɛiɣ ara? Keččini tzedɣeḍ akked imawlan-ik? Aql-i mazal-iyi zedɣeɣ deg imawlan-iw tura, imawlan-iw ugin ad ddun ad zedɣen nekk yid-i di lbaṭimu. Alors, donc, bɣiɣ ara ad zedɣeɣ deg uxxam-inu, mais imawlan-inu ulac wi d qqimen, ṣafi, zedɣeɣ akked-sen. Acu, de quelle façon i tuɣeḍ ad d-tiniḍ participatif? Tasahumi, LSP. LSP, ya. Am ulac aɣilif ay tefkeḍ numéro a ccix. Ulac aɣilif. Qqim-d berra usawaḍ, Ḥamid. Ṣaḥ, ṣaḥit. Tanemmirt-ik, ruḥ di lehna, ad neṭṭef asiwel nniḍen, sin akin ad nerr ɣef iseqsiyen. Lidya, axir. Axir a Lidya, axir, qqim di, aql-ikem s yid-k Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-im. Anɛam, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid a weltma, efk-d aseqsi-im. Steqsiɣ ṣafi, rbiɣ-d 3 mois-agi. 2 mois, 2 mois, cehrayen. Mbeɛd llufan-inu yettṭṭeḍ ar ɣur-i. Ččiɣ Remḍan, ur zmireɣ ara ad t-uẓumeɣ, ččiɣ-t. Tura, bdiɣ ttarraɣ-t, meɛna ccɣel imi yettṭṭeḍ ar ɣur-i, ccɣel ur t-ḥegguɣ ara. Wa yeqqar ilaq ad tuẓumeḍ, wa yeqqar ur tettuẓum ara ussan-agi. Kubriɣ lḥeqq wayeḍ. Nefhem-d aseqsi-im a Lidya, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Ad nruḥ srid ad nerr ɣef iseqsiyen, imi yella usiwel nniḍen. Yella usiwel, alo, axir. Kamal, axir. Amal, axir. Lxir, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, madame. Aql-ikem srid a weltma, ccix Burbiya am d-isel. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ acimi atna lḥayḍ, ṣṣalat ur tettuɛawad ara, mi d Remḍan ilaq ad iɛiwed. Akramakum Allah. Tanemmirt-im a Amal, tanemmirt-im. Salam ɛlikum. Ruḥ di lehna, ad tesleḍ i tririt. Ad-d-naf iseqsiyen, yella usiwel. Asiwel aneggaru deg uḥric-agi, wakken ad d-naf iseqsiyen, ddeqs i d-neṭṭef a ccix. Ṭawes, axir. Alo, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, a Ṭawes, aseqsi-im. Ad amezwaru, aseqsi amezwaru ɣef ɣusl lǧanaba. Est-ce que yeǧǧuz ur tesmiriḍ ara aman ɣef uqerruy-ik, ad tesɛeddiḍ kan s iḍudan, neɣ obligé ad tesmiriḍ asmiri? Asteqsi wis sin ɣef suǧud ssehw. Ma tseǧǧdeḍ suǧud ssehw, est-ce que ad d-tɛawdeḍ taḥiyat neɣ ad tsellmeḍ direct? Asteqsi wis tlata, est-ce que yeǧǧuz ad xetmeɣ Lqur'an i win yeddren ma tawḍeḍ lḥasanat-ines? Bɣiɣ ad xetmeɣ i yemma, xaṭer tessen kan surat timecṭaḥ swayes tettẓalla, ur ẓriɣ ara ma tawḍeḍ lḥasanat neɣ xaṭi. Tanemmirt-im a Ṭawes, ruḥ di lehna, ad tesleḍ i tririt. Neṭṭef aseqsi, ccix, iseqsiyen n Farid, yenna-k, yefka-d aseqsi, yefka-t-id tikkelt iɛeddan ɣef weltma-s, yenna-k axḍib-is iḥkem deg-s qbel ad tt-yawi s axxam-is. Nekk lukan bɣiɣ ad s-tt-kkseɣ a ccix. Yefka-d aseqsi nniḍen ɣef lǧanaza. Yenna-k yiwet tmeṭṭut ɣur-sen a ccix, dinna ɣur-sen ttarran-as abeḥnuq, ma yeǧǧuz neɣ ala. Yenna-k ad d-nmeslay ciṭ ɣef targit. Yenna-k, agi useqsi wis rebɛa, aseqsi nniḍen ɣef lǧanaza, yenna-k aqcic amecṭuḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi, sin wagguren di leɛmer-is, ur s-rrin ara ṣalat lǧanaza a ccix. Aseqsi amezwaru nǧaweb-it-id déjà, yeɛni ulac acu s-d-nnan, axaṭer nenna-d win ay ixeṭben di lxiṭba, lxiṭba mazal mačči d tameṭṭut-is. Lxiṭba mazal ur tedda ara, mazal ur yettṣerraf ara fell-as, mazal mačči deg uxxam-is i tella, ur yesɛi ara mu neqqar lwilaya. Lwilaya fell-as, d baba-s i yesɛan lwilaya. Wagi d gma-s. D gma-s, iɣaḍ-it cwiya lḥal, yettwali belli ccɣel, yeɛni wagi t-ixeḍben, yeɛni yetḥekkem deg-s, ur teffeɣ ara, ur ttruḥu ara, ur xeddem ara, yeɣleḍ cwiya, yeɛni, lbaɛḍ wagi, walakin bac kan tessawḍeḍ ad tesferqeḍ, yeɛni, je crois, mačči d ssebba, yeɛni. Ilaq wagi ad s-d-afen lḥel-ines, yenna-d mazal, ar tura mazal, yeɛni, yeṭṭef, yeɛni, di ṛṛay-agi-ines, yeddexxil-d iman-is, malgré que mazal-itt deg uxxam imawlan-is. Tagi, ccṛeɛ Rebbi atan tban, madam tameṭṭut mazal-itt ar imawlan-is, mazal tezdeɣ deg uxxam imawlan-is, mazal imawlan-is i yettṣerrifen fell-as, i tt-ittawin ma tehlek, yeɛni, d nutni, lwilaya attan ar baba-s. Baba-s n teqcict-agi. Asma ad teddu dinna, ad tentaqel lwilaya ar urgaz-is. Bas d argaz-is yinin ruḥ, ur ttruḥ ara, ur ilaq ad truḥeḍ ar dihin, ur teffeɣ ara tagi, wagi d argaz-is. Mi tura akkagi, dagi yezmer ad s-yini nekkini wala ruḥ mleɣ ara kada, akka, bla ma yefreḍ fell-as. Seqsi wis sin a ccix ɣef lǧanaza, yenna-k yiwet tmeṭṭut ɣur-sen tewweḍ leɛfu Rebbi, rran-as abeḥnuq a ccix. Tura, ma yella d abeḥnuq akkagi kan, ulac fell-as, yeɛni. Wagi d lḥaǧa, yeɛni, ma mačči yexḍa i ssḥur, yexḍa i wigad-agi kulli, lumuṛ-agi i xeddmen irkelli, d ayen kan rran akka d lɛadda, ula ḥedd fell-as walu. Ulac fell-as. Seqsi nniḍen ɣef targit a ccix, nekk lukan d lebɣi ad tesfehmeḍ, nekk axaṭer qqaren-ak targit d lɣib, ilaq ara ad teḥkuḍ targit i yimdanen nniḍen, nekk nekkini ḥekkuɣ, nekk xaṭer targit tetteffeɣ. La, la, tamezwarut mačči ilaq ad teḥkuḍ, ulac acu d-yennan ur ḥekku ara. Yella ḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef targit, asmi i d-yusa yiwen, yeɛni, yewwi-as-d yiwet targit, tesxulaɛ. Yenna-as, walaɣ iman-iw, ccɣel neqqaɣ iman-iw, ad d-ɣelliɣ seg udrar, ugiɣ ad awḍeɣ ɣer lqaɛa, xelɛeɣ akkenni. Yenna-as, wagi aḍɣat aḥlam. Wagi d min cciṭan. Yenna-as, tagi ur ttḥekku ara, li'annaha min cciṭan, wa la yuṣibuka cay'an. Yenna-as, wa la yaḍurruka cciṭan. Yenna-as, ur ḥekku ara ayen i twalaḍ belli d, yeɛni, ad k-iḍur, ayen i twalaḍ belli, yeɛni, ad k-yettsufri, ur yelha ara, twalaḍ akkagi, ha? Wagi ur tḥekku ara. Yenna-as, ama targit i twalaḍ telha, tecbeḥ, twalaḍ, yeɛni, ha? Tagi, yenna-as, maɛlic, ḥku-tt i wigad i tḥemmleḍ. Yenna-as, ur ttḥekku ara i widak, yeɛni, i k-ikerhen. Wagi atan iban. Ttasmen, yenna-as, ama win i tḥemmleḍ, ad s-tiniḍ atan walaɣ lḥaǧa yelhan akkagi, maɛlic. Wagi, maɛlic. Seqsi nniḍen a ccix, ɣef lǧanaza, nek ɣur-sen a ccix, aqcic mecṭuḥ, llufan, sin wagguren, nek yewweḍ leɛfu Rebbi, ur s-rrin ara ṣalat lǧanaza a ccix. Wagi mačči d lwajeb, walakin ma ẓullen fell-as, maɛlic, fi xaṭer iɛac. Kan ur iɛac ara, yuk. Winna atan ur yeǧuz ara, ur tettẓallaḍ ara akk fell-as. Mais ma yella iɛac, ma ẓallen fell-as, tagi ama d min bab lḥasana i lwaldin-ines, ha? I lwaldin-ines ad awin lḥasana. Ama win yemmuten akka mecṭuḥ, mačči yesɛa aggur, sin, tlata, mačči d lwajeb, yeɛni, wakken ad tettẓallaḍ fell-as. Donc, ma yella ur ẓallen ara fell-as, ulac fell-as, ma ẓallen, tuɣal d ṣṣalat akka, ad uɣalen ɣef lwaldin, daxran, amek qqaren, daxran i lwalidayn. Axaṭer aqcic amecṭuḥ ur yewwiḍen ara lbuluɣ, ma ẓalleḍ fell-as lǧanaza, mačči netta. Ɣef ayɣer? Xaṭer netta yesɛa, yeɛni, ur yesɛi ara seyyi'a. Iruḥ zeddig. Iruḥ zeddig, ur yeḥwaǧ ara, yeɛni, taẓallit-nni n lǧanaza. Taẓallit n lǧanaza d dduɛa. Yettḥwiǧ-itt amdan i iɣelḍen di ddunit. Ɣef annect-agi, ma teẓẓalleḍ ṣṣalat lǧanaza, acu d-yenna Ṛṛasul, maca as-tiniḍ i win yemmuten: اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره. اللهم أعذه من عذاب القبر. اللهم أعذه من عذاب النار. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Yeɛni, as-qqareḍ a Ṛebbi, kkes-as seyyi'at i yesɛa. Wagi i d lmeɛna n taẓallit ɣef lǧanaza. Walakin wagi mecṭuḥ, ur zmireɣ ad s-tiniḍ akka. Ɣef annect-agi qqaren-d lɛulama, taẓallit ɣef win yewwiḍen ara lbuluɣ, d lajer, ad tedɛuḍ i wakken ad d-yuɣal ar lwaldin-ines. Aseqsi nniḍen, Ccix, n Xadiǧa, tenna-yak zzwaǧ a Ccix, ma d lmektub neɣ ala? Tagi nehder-d yiwwas fell-as, xaṭer tagi am tigad-nni, am iseqsiyen-nni i d-nenna, ilaq d tidwilin fell-as. Fa axaṭer yemlal sin lumuṛ, lmektub, ilaq ad nessefhem acu d lmektub. Lmektub, ma d-nini lmektub, ay Ṛebbi sebḥanu yekteb. Ṛebbi yekteb kulci. Yal tamsalt Ṛebbi yekteb-itt. Mačči kan d zzwaǧ. Fa الإنسان قبل أن يولد, yusa-d di lḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yili deg uɛebbuḍ n yemma-s, fa yukteb, ad yettwakteb rrizq-ines, i melmi, acḥal ay iɛic, ad yettwakteb d aqcic d taqcict, ad yettwakteb. Lmeɛna-ines Ṛebbi sebḥanu d lɛalm lɣib. Walakin zzwaǧ-agi, nekkni ur neẓri ara, ur nezmir ad d-nini yiwen ad yezweǧ yesɛa 20 sna, tameṭṭut ad teqqim 30 ur tezweǧ ara, tesɛa 50, xlaṣ, yekteb Ṛebbi, la. Wagi, ala Ṛebbi i yeẓran acu yeḍrun. Wagi mu neqqar nekkni lmektub. Lmektub-agi, أي هو علم الله الأزلي بما كان وما يكون. Kul ḥaǧa, yal taɣawsa, Ṛebbi sebḥanu yekteb-itt. Mačči kan d zzwaǧ i yekteb Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, ma yella ur yezwiǧ ara yiwen, ur s-yeqqar ara d lmektub, axaṭer yezmer azekka ad yezweǧ. Ma yella yiwen yezweǧ, ur yezmir ad s-yini yezweǧ, azekka yezmer ad yebru. Ala Ṛebbi i yeẓran timsal-agi. Timsal, Ṛebbi yeǧǧa-tent i umdan, d netta ad t-ixedmen s ifassen-is. Ad iruḥ ad yezweǧ. Yezmer yiwen ur yettezwaǧ ara, ad yeqqim akka. Ma win d asen-as-yini ala. Ak-yini wagi amek d lmektub, neɣ mačči lmektub? Ak-yini nekk i iketben iman-iw, non? Ad d-nini Ṛebbi sebḥanu tamsalt-agi yeǧǧa-tt i yimdanen, illa yiwen yezweǧ, illa win, d aweffeq, peut-être yiwen ur d-usan ara ɣur-s, peut-être yiwen yesɛa les demandes, taqcict tesɛa ara, tagi tesɛa cwiya, wigi d tamsalt n yimdanen, illa azekka, yezmer ad d-yas, qqaren-d ad d-yas lmektub-is. Akka i d-neqqar nekkni. Neṣṣeḥ, axaṭer asma ay yili yusa-d yiwen ad yezweǧ, d wagi Ṛebbi sebḥanu, fac yiwen ma yeyes, yeɛni tameṭṭut ur ilaq ad teyes s lumuṛ-agi, au contraire, ad tedɛu Ṛebbi sebḥanu, daymen, am yesɛa lehlak, am yesɛa, ur s-yeqqar yekteb Ṛebbi annect-agi, axaṭer Ṛebbi yeẓran acu d-iqqimen n lḥayat-inek, n tudert-ik. Ad yedɛu Ṛebbi sebḥanu ar ayen iḥemmel. Fatiḥa Ccix tefka-d aseqsi ɣef lɛidda n berru. Tenna-k argaz-is ar urgaz-is tebra. Tenna-k ad tili deg uxxam-is neɣ ar iman-is, ar imawlan-is. Lameɛna ccreɛ werɛad tebri a Ccix, amek ad teḥseb lɛidda-nnes? Neṣṣeḥ tagi, ad nuɣal ar laya. Laya waḍḥa, di tagi, qal Ṛebbi sebḥanu, والمطلقات. والمطلقات, tigad i d-yettwabran. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ثلاثة قروء. Yeqqar-d tameṭṭut ad d-ibrun, tameṭṭut ad d-ibrun, ad teqqim ḥawali, yeɛni tlata iberdan ad tili zeddiget, ad tuɣal, yeɛni, wagi lquru, القروء هو الطهر أو الحيض. Walakin akka, yeɛni حوالي الشهر. Yeɛni ad teqqim, ad tebdu, ad teḥseb asmi s-yebra. Ur tḥetteb ara asmi d-iffeɣ lkaɣeḍ-nni, ma yella lkaɣeḍ-nni yeqqim rebɛa yegguren. Neɣ xedmen tikwal kter a Ccix. Ila muckil, neɣ kada, neɣ ɛawed wagi. La, tagi, aḥsab ibeddu asma ad d-iffeɣ awal n uberru. Ma s-ini briɣ-am akka, neɣ s-ini bru, ya s-ini briɣ-am, ass-nni d ass amezwaru. Ad teḥseb di lɛulama, d'abord ilaq ad tili ṭahira, xaṭer tura kan nekcem daɣen deg uberru, d tadwilt. Déjà aberru ur yeǧuz ara, ḥram. Tebruḍ i tmeṭṭut ay yilin di nnifas, nnefsa, Neɣ tameṭṭut ay yilin di lḥayḍ. Yeɛni, tili mazal, yeɛni, s tarda. Voilà, s tarda. Lḥalat-agi, snat-agi ḥram. Af ayɣer lɛulama, axaṭer tagi d lḥala yettbeddilen di tmeṭṭut, yezmer ad tili tameṭṭut terfu ktar, yezmer ad yili tbeddil tnefsit-is. Tbeddil tnefsit, tezmer ad yili testehza cwiya si lumuṛ n wexxam, yezmer ad k-d-tini ayen, yeɛni, lmuhim, tagi d lḥala ibeddlen i tmeṭṭut. Fa Ṛebbi sebḥanu di l'aya yeqqar-d ilaq ad tessebruḍ di ṭṭuhr. Ma tili ṭahira, tili tameṭṭut zeddiget, ass-n ad tessebruḍ. Tagi d tamezwarut. Facagi lɛulama d'ailleurs xtalfen ad neḥseb ma tessebruḍ i tmeṭṭut yellan, yeɛni, d nnefsa, neɣ tin yellan s tarda, neɣ ala, est-ce que ad tt-neḥseb? Llan kra ur ḥessben ara aberru-nni. Tagi ayen i d-nniɣ akkagi, xaṭer ma neḥseb tlata quru-agi, ilaq tamezwarut, ilaq ad yili yebra-yas mi tella tameṭṭut ṭahira, mbeɛd ad neḥseb ṭṭuhr amezwaru mi yekfa, ad d-yas ṭṭuhr wis sin, mbeɛd ad tili s idammen, ad d-tuɣal wis tlata, mi ɛeddan tlata n aṭhur, tlata iberdan iɛedda fell-as, ass-nni tekfa lɛidda. Ma yebɣa ad tili zeddiget, ad tili xlaṣ. Ma yella yebɣa ad tt-id-yerr, ilaq ad tt-id-yerr di tlata n aṭhur, xaṭer ɣef ayɣer i yefka Ṛebbi lɛidda-agi. Di lweqt-nni. Lweqt-agi, akkagi, azal n tlata yegguren. I wakken ad tizmir lɛalaqa ad d-tuɣal gar-asen. Sin iqlin demma, sinin nuɣal, nekkini ma sxeṣreɣ keččini kada, ad uɣalen ad msefhamen, ad uɣalen. Fagi i yefka Ṛebbi sebḥanu tagnit n tlata yegguren i wakken ad tuɣal lɛalaqa gar-asen. Wagi lmeɛna-ines n lɛidda. Safi mačči d le tribunal, d juge de paix ad d-ifken lkaɣeḍ-nni, ala, winna juste bac confirmer, i wakken ad yili ttbut belli tameṭṭut-agi tettwabra, azekka ma yella tebɣa ad tuɣal ad tezweǧ neɣ acu, tesɛa, yeɛni, lkaɣeḍ belli tebra. Asteqsi nniḍen a ccix, Samya tenna-yak, di Remḍan iɛeddan a ccix tella s tadist, tesɛa lehlak-nni n sskeṛ n tadist, yenna-yas ṭṭbib ilaq ad teččeḍ Remḍan, tenna-yak a ccix, tura tessuṭṭuḍ, tenna-yak ma ilaq ad terr neɣ ad tessufeɣ kan fell-as a ccix. Tagi tban, tamezwarut tella, tella d lḥamila, ilaq, yeɛni, ad tečč i tesɛa, yeɛni, amek qqaren, lɛudr, meɛdura, meɛdura, yella lḥadit ɣef annect-agi, tameṭṭut-agi d lḥamel, ad tečč-it, ulac fell-as. Mbeɛd tezmer ad tessuṭṭeḍ llufan, aggur, sin, tlata, rebɛa, asma twali belli tezmer ad tɣermit, ad tɣermit. Ur tfeddut ara. Asma tizmir ad tɣermit. Fayɣer xaṭer-nni, mi llufan, xlaṣ, yewwi-d iman-is, yeṭṭeḍ ar ɣur-s ayen ilaqen, tezmer ad tebduḍ tuẓameḍ yiwwas. Mačči akk ɣef tikkelt. Yumayen, mbeɛd ad tuɣal normal, ad tečč ssmana, snat, mbeɛd ad tekkes yiwwas, ad tferreq bac ur tettḍurru ara ɣef uyefki, pour, amek i qqaren akkagi, i wakken ad tessuṭṭeḍ-it, la ḍarar wala ḍirar. Ur tettḍurru ara iman-is, ilaq ad tɣermit, ur tettḍurru ara llufan-agi, ilaq ad tečč. Yeɛni akka tili gar wakka wakka. Aseqsi n Samia Ccix, yettemcabi ar useqsi n Lidya, i d-yennan akken terba sin wagguren akir Ccix, tečča Remḍan. Tebda ad teɣramit. Tebda ad teɣramit. Mbeɛd nnan-as wigi, llan kra s-yennan belli tagi d aseqsi n Lidya. Lidya. Nnan-as belli ilaq ad teɣremeḍ. Ur neẓri ɣef ayɣer. Ulac ass ur zmireḍ ad tɣermeḍ, ala lɛid. Sin lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt. Ma tessuṭṭuḍ llufan. Ma tessuṭṭuḍ, nenna-t-id. Nǧaweb-d fell-as belli ilaq ad tḍureḍ llufan-agi, tesɛa lḥeqq, ula tin yessuṭṭuḍen tesɛa lḥeqq ur tettuẓam ara akk. Même ukan d-ili di Remḍan. Sin iseggasen, akka ci. Sin iseggasen-agi, wagi d lḥeqq n llufan, c'est le maximum. C'est le maximum, mačči pas le minimum. Le maximum. Walakin ar imusnawen, yeɛni, s lxuṣuṣ, rebɛa, xemsa yegguren imezwura. D wigad i d ṣṣeḥ, d win i d-yefki d'ailleurs i ilaqen i llufan. Ama ass-nni yella ussan ur ilaq ad tɣermeḍ, ula ḥedd. Illa ala leɛyudat, lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt. Wigad-agi n ṣṣeḥ, ur ilaq ad ten-yuẓam amdan. Ama wiyaḍ akk lezm ad teɣrem, ulac fell-as. Fatiḥa Ccix, ma fehmeɣ seqsi-nnes, siwel-d ddurt iɛeddan, nek, ɣef lwert n jeddes a Ccix. Nek ayla baba-sen werten-t, iqqim-d ayla n jeddes-sen, amek ilaq ad Tura, jeddi-s-agi ma yella ɛemmes, tella tmeṭṭut. Ṣṣeḥ, donc ma d-nali, tura, baba-s atan iban, tfehmit, inek ferqen ayen yellan, tura teqqim-d, je crois, d idrimen, d idrimen balak n jeddi-s. Wayen kan tagi n yidrimen, ad nawi yettili deg-s lḥila. Ẓer lḥila yettilin deg-s. Lḥila, c'est que ur ttdiklarin ara belli yemmut ar Fransa. Dɣa ttkemmilen ad ttawin idrimen-nni mu neqqar l'euro. Akka. Lmuhim, ma yella ulac lḥila, ulac kada, jeddi-s-agi, ad nwali ayen yesɛa. Yesɛa dderya, yesɛa tenna-d, tagi xaṭer d ɛemmi-s, ɛemmi-s seg tmeṭṭut-is. Voilà, tura nettat baba-s-agi, akid llan kra s-inin ad yewret, llan kra s-inin ur yettwarat ara. Xaṭer tura ma yella ad yewret, tfehmeḍ-iyi-d, yemmut, voilà, yemmut uqbel baba-s. Di ddin ur yettwarat ara, xaṭer yemmut uqbel. Au contraire, d jeddi-s i iwerten baba-s. I warraw-is, a ccix? Arraw-is ma iwret ara baba-s-agi, donc tagi d-iseqsan akka ur tettwarat ara, d ayen ibanen. Llan kra i d-iqqaren, twagi, ccɣel iruḥ amkan-is, ad d-nsali dderya-ines ar umkan-is. Qqaren-as ad teẓẓu. Ad awin amḍiq baba-s. Ad awin amkan n baba-sen. Ad ten-id-salin. Ilha ad xedmen akkagi. Mais est-ce que c'est une obligation? Non. Mačči d lwaǧeb ad xedmen akka. Mais yelha. Melmi ad yili lwaǧeb, a ccix? Ur zmiren ad yili lwaǧeb axaṭer yemmut, nenna-d uqbel jeddi-s. Yemmut qbel jeddi-s, ur zmiren ara ad iwret, yemmut qbel jeddi-s. Donc, dagi ur ttwaraten ara yella n jeddi-s. Ih, di ccṛeɛ, Ṛebbi. Walakin, llan kra i d-yennan belli, wagi qqaren-as, Leqbayel ad ẓẓun dderya-agi, tagi d-iseqsan, deg umkan n baba-s. Ad yuɣal baba-s-agi amzun yedder. Ma ferqen akkagi, atan amur n baba-s. Xas akken yella yemmut, mbeɛd amur-nni n baba-s ad yuɣal ar dderya-ines. Lakin ma msefhamen gar-asen. Ma msefhamen gar-asen. Meɛna ccṛeɛ ur s-nefki ara lḥeqq. Ur s-nefki ara lḥeqq. Nessaram weltma-tneɣ Fatiḥa ad tefhem-d asteqsi, lǧawab a ccix. Ḥamid, yenna-ak uɣeɣ axxam a ccix, LSP. Yenna-ak tura nekk ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad izdeɣ deg uxxam akka jdid. Yenna-ak yeqqim akken, d lvid, d lfareɣ a ccix. Yenna-ak ur zmireɣ ad ǧǧeɣ imawlan-iw. Yenna-ak ma iǧuz ad kruɣ axxam-agi, ma ulac fell-as. Tura xaṭer netta, yeɛni lḥir-ines iban ɣef ayɣer i d-iseqsa aseqsi-agi. Xaṭer yewwi ayla n wiyaḍ, llan wigad i yeḥwaǧen axxam a ccix. Tagi d tamezwarut, n ṣṣeḥ, lameɛna yella nniḍen, yella akid yewwi-d balak idrimen, yebɣa ad d-yini, balak s lbanka, s wacu t-ikemmel. Mbeɛd ma yella yewwi-d s lbanka, ccɣel lɛulama qqaren-d iǧuz ad truḥeḍ ad d-tawiḍ idrimen, en plus, s ṭṭariqa balak n zzyada, mu neqqar rrba. Mbeɛd ad tessekruḍ lamer-nni. Non, wagi ttawin-t-id. Ma yella ḍarura, ur tezmireḍ ara, ulac, ur tesɛiḍ ara axxam. Ulac anda tzedɣeḍ. Mbeɛd ad d-tawiḍ axxam, iwakken ad tzedɣeḍ. Mais mačči ad txedmeḍ ttiǧara s-yes. Wagi i t-iqelqen tura. Tura netta ad iwali, ma yella ulac lḥila deg wannect-agi, netta ur yesɛi ara lḥila, ɛla ḥsab, yeɛni Ḥamid, aseqsi-ines, d aseqsi ibanen, netta yenwa ad yezdeɣ, tura ur yezdiɣ ara, yebɣa ad t-yessekru, ad t-yessekru, ad yettṣeddiq, ad iṣeddeq, am yeqqaren lɛulama, ad t-yessekru, ur yettawi ara akk idrimen-agi, ad yettṣeddiq. S lxuṣuṣ ma yella yewwi-d idrimen s ṭṭariqa-agi d-nenna. Ma yewwi-d idrimen s lekra, ur yeǧuz ara. Ma yella idrimen-ines 100%, neɣ fkan-as-t-id ddula, ur yesɛi ara akk lɛalaqa s lbanka-agi, s zzyada, ad t-yessekru ɣef yiman-is. Xas akkenni, LSP, parce que yesɛa ara lḥila. Yewwi-t-id, yeḥwaǧ-it. Et en plus, yeḥwaǧ-it. Xaṭer c'est social, ugar-agi, dans le cadre social, ur yesɛi ara. Participatif-agi, tura, bac ad yeqqim akka, xaṭer d lexsara, ad yeqqim axxam akka, ulac wi t-izedɣen. Yelha ad t-yessekru, bien sûr. Nekk akka d-nini, tamsalt netta iwalin iman-is, ma yella, amek i d-nniɣ, belli yessexdam idrimen-agi, yelha ad iṣeddeq. Ma yella fkan-as-t-id, iɛawen iman-is seg idrimen-is, wagi ad t-yessekru, maɛlic, ulac fell-as. Ur d-yewwi idrimen n lbank. Voilà. Lidya, nerra-d ɣef useqsi-s a ccix. Dayen. Amal, tenna-yak, ccix, ayɣer taẓallit ur tt-netteɣram ara ma tili tmeṭṭut s tarda, u tesseɣram-itt ma d-yili d Remḍan, ma tuẓum. Tebɣa ad d-tini, yeɛni, weltma-tneɣ Amal, ɣef ayɣer iferreq ddin gar aɣram n Remḍan, uged aɣram, uged ur tesseɣrameḍ ara. Tẓallit, a ccix. Ur tesseɣrameḍ ara taẓallit. Tebɣa ad d-tini ɣef ayɣer ur netteɣram ara taẓallit. Tameṭṭut ma tili, yeɛni, di lɛada, ur tesseɣram ara taẓallit, ma teɣrem Remḍan. Ɣef ayɣer iferreq. Ma d ass-agi i twaliḍ, iban ɣef ayɣer. Axaṭer Remḍan, tzemreḍ ad tuẓameḍ ussan nniḍen. Lweqt-ines, lweqt-ines iban, yeɛni, tzemreḍ si lefjer ar ma yeɣli yiṭij, d wagi i d ass. Ad textireḍ ass, ad tɣermeḍ. Lameɛna taẓallit, lweqt-is d winna kan. Ṭhur mi iɛedda, ass-agi lǧumuɛa, ass-agi mi iɛedda xlaṣ. D lweqt-nni. Ɣef ayɣer? Axaṭer ma d-taseḍ ɣer lweqt-nni nniḍen, tella tẓallit nniḍen. Donc, taẓallit di lweqt-is, ma yella iruḥ lweqt-nni ines, truḥ tẓallit-nni. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi sebḥanu Ur yezmir ad k-yini, awi tiẓulla-nni irkelli, mi lweqt-nsent ur nwac, netta tetteddu deg lweqt-is. Ṭhur tesɛa lweqt-is. Lɛaṣer tesɛa lweqt n wass-nni. Axaṭer azekka-yin, tella taẓallit nniḍen. Tagi d tamezwarut. Lamer wis sin ɣef ayɣer iferreq ddin gar aɣram u, axaṭer taẓallit aṭas ɣef tmeṭṭut. Ur tettizmir ara. Ukan ad teɣrem chaque jour xemsa. U en plus, kul ccher tuɣal-d aɣram-agi. Ad yuɣal mačči d lḥaǧa ad tizmireḍ. Tuɣal teǧǧa-k taẓallit-nni. Ad tuɣal teǧǧa-k taẓallit-nni. Bezzaf. Yeɛni, imagine, tesɛiḍ 8 yyam. 8 yyam, 40 tẓulla, 40 tẓulla, u en plus tesɛiḍ 40 nniḍen. Isefses taɛkumt ɣef tmeṭṭut. Nɛam, axaṭer-nni bezzaf ad tesseɣrameḍ akkagi, en plus kul ccher. Ukan deg useggas irkelli, ad d-nini yiwen ubrid kan, ad tɣermeḍ yiwwas neɣ yumayen, maɛlic. Mi ma yella kul aggur, ad tettɣrameḍ, ad yuɣal ad tɛiceḍ s uɣram-agi, yeɛni mačči d lḥaǧa akk i tzemreḍ. S ukridi. Akka kan, donc iban ɣef ayɣer, yeɛni. Ama Remḍan. Remḍan ccher yiwen deg useggas. Tesɛa aseggas ar zdat. 300, mi yezzi-d Remḍan nniḍen. 330 yum. I 330 yum, ma yella tɣermeḍ irkelli, di 336 jours, ulac fell-as. Kul ccher ad txedmeḍ 4, 5 yyam. Da, yeɛni, yefsus, yeɛni, ḥaǧa yefsusen, mačči kif kif. Aseqsi nniḍen, Ṭawes a ccix, atnak ɣas lǧanaba a ccix, atnak ma yella wamek ur ssiriden ara aqerru neɣ rras, atnak sɛeddi kan aman ɣef iḍuḍan ɣef lǧessa. La, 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 tagi ar imusnawen, ilaq ma ad tessaliḍ neɣ ad tekkseḍ umi neqqar lǧanaba, ilaq ad ilin aman ad awḍen ar yuk tafekka, ar uglim n tfekka, ugd ccɛer n tfekka. Yeɛni, irkelli lǧasad, irkelli lǧetta n umdan s uqerruy-is ama lqaɛa, ad ikcem akk idammen, aman, amek i d-qqaren, am acucfeḍ. Ad tesɛeddiḍ akka, ma tkecmeḍ daxel n waman, akkagi complètement, am di lebḥer tkecmeḍ. D win akkenni, d win i d lwajeb ay yexdem yiwen, bac ad iẓer, mačči d cwiya n waman tkecmeḍ akka s uqerru, la. Abadan, ilaq ad tcucfeḍ irkelli, ad kecmen akk waman, winna tewwiḍ d lwajeb, tewwiḍ d lferḍ, yuɣal tessaliḍ, tekkseḍ umi neqqar lǧanaba. Xaṭer wagi tẓallit d lɛibada. Xaṭer Rebbi d-yenna: "وإن كنتم جنبا فاطهروا". Mačči d lḥadit wagi neɣ d layat-agi. D laya, ilaq akka yili. Tura, win yesɛan lɛudr, xaṭer tebɣa ad d-tini aseqsi-agi, balak deg ccetwa, balak dinna ad truḥ ad tiyemmem. Ad tiyemmeḍ ṣṣbeḥ, ma d-tuɣal ɣef ṭhur, ad truḥ ad tcucfeḍ. Ma yella lɛudr. Lɛudr cerɛi. Aseqsi nniḍen a ccix, nnak sujud ssahw, nnak ma ilaq, ma tsura, ma tfuk sujud ssahw a ccix, ad tɛawed ttaḥiyat, umbeɛd ad tsellem, neɣ amek? Tagi, ar kra n l'a'imma, ad tɛawed taḥiyya, ar kra nniḍen mačči obligé. Yeɛni, mi d-tuɣaleḍ tenniḍ Allahu Akbar, llan kra i d-yennan tzemreḍ ad tselmeḍ direct, axaṭer d zzyada kan i d-nekkes, neɣ d nnuqṣan, neɣ ma yella yiwen yexdem taḥiyya, maɛlic. Llan kra i d-yennan ad txedmeḍ taḥiyya am tẓallit normal. Aseqsi aneggaru, ccix, ad neṭṭef di tedwilt n wass-a, tenna-yak weltma-tneɣ Ṭawes deg useqsi-is wis tlata, yenna-k ma zemreɣ ad xedmeɣ Lqur'an i win yeddren, tagi d yemma-s, ma taweḍ lḥasana, ccix? Llan kra i d-yennan taweḍ, tagi tekcem di ṣṣadaqa, am ma yella tesɛa cwiya idrimen, tebɣa ad t-tefk i yemma-s, s lxuṣuṣ yemma-s attan d lḥay, as-tini a yemma, atan fkiɣ-am-d wagi, yelha, as-tini akkagi, as-tini tẓer, i wakken ula d nniya n yemma-s ad tili terḍa s wacu texdem yelli-s di lḥayat-ines, wagi surtout mazal-itt tedder, ad texdem akka, ncallah ad taweḍ. Tanemmirt tameqqrant i Ccix Burbi Ɛebderreḥman, tanemmirt mi d-terreḍ ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ, ad nemlal yid-k ddurt i d-iteddun, tanemmirt i kenwi d-yeqqimen yid-neɣ. D 12 ɣer 3 n ddqayeq, nessaram-awen lewqat yelhan d wahil n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akka di kra n lweqt, ad teqqimem deg uɣmis wis sin s ttfaṣil.